Horas ma dihita saluhutna. Parhalado HKBP Kebayoran Baru, HKBP Gandaria, dohot HKBP Tridharma, pasaton selaman hari Minggu ma dihita. Di sude ruas nama dohoti per minggu di sadarion. Ima Minggu Trinitatis, namar lapatan, Minggu hasitolu sadaon ni debata. Masuk mahita tu jauh-jauh tu persobaon. Dame madihamu naro di bagasan goar ni debata Jahoba. Dame madihamu namian di bagasan goar ni debata Jahoba. Sadarion mari minggu dohita di pesta perningotan Minggu Trinitatis. Manang hasitolu sadao ni debata ama. Di bagasan anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot di bagasan tod di porbadia. Ajari mahami na pengudison. Puasa masairikot dihita mamestahon pesta perningotan Minggu Trinitatis. Sasitong na, sude dohita porsea tu debata ama, Yesus Kristus dohot todi porbadia. Alai dihita sude, namarsada ni roha dohot marsaur tu bagasan huria nabadia. Sejak jodoh mengadupi akka paraloan dohot abatan taringo tu haporsiatai. Aisyah zaman ni huria na perjolo, diujuni portibiodo hita taringo tu hasitolu sadaon ni debata asagabi ojaan ni haporsiaota. Adong deba na berusaha pasirakon Yesus Kristus sian hasitolu sadaon ni debata. Adong musena mabuan level ni debata sian na tumibo sahat tu partoro. Adong musena holan majalo sada debata alai maswadahon na asing. Ala anido di bahen hurei sada rumusan hata haporsiaon na mangaripus hudei isi ni buku na badiai. Jalasian abad paupaton say torus do marproses rumusan ni asasahat tu nasikop di abad paunopon marhite 5 konsili ekonomis. 5 konsili Nisea tahun 325, konsili Konstantinopel tahun 380 sada, konsili Efesus tahun 430 sada, konsili Kalsedon tahun 450 sada, dohot konsili Konstantinopel tahun 550 tolu. Sianido saha tutikina sonari hasitulu sadaun di debata gabe panidangion ni haporsiaota. Jala hita ihatidakon marhite rumusan hata haporsiaon diganu permingguota. Bagas naya tong hamoraon hapistaron dohot parbinotoani dihita udutusi behado marparangehon pangutusioni di ngoluta siganu pari pos maroham hasitulu sodoni debata naong adong sian najolo uju ditopa debata langit doho tano doho nasa isina. Debata situlu sodima subjek utama di perdalanan ni sejarah bangsa ni debata khobar na tarsurat di buku nabadia. Debata situlu sada dang boy tarsirang sian haporsiaota tu debata ama Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia. Jala marhite haporsiaota tu debata situlu sadaido taakui doho tahatidakon hamuliao ni Jahoba di akan atinopana. Panidangyon ni haporsiait taido muse nagabe tema di parmingguon ni pesta parningotan Minggu Trinitatisom. Asa marsihohot haporsiauta maka tidakon dohot pasangapod debata. Atong taideho mabuku ede nomor 640.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, natu mau palangit dohot tanon. Amen. Huida Tuhani hudul di atas habangso na tibo, jala namar mulia, jala akarabu ni pahyana mangguhi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masiduon mana sida songonon, nabadia do Jehovah Sebaot, gok hamuliaw na liat portibion. Haleluya. Martangiang mahita. Ale debata si tolusada, debata ama, anak dohot tod di porbadia. Nama dok mauliati mahami tuho, ala ditopa, dipalua jala di perbadai hodo hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godangi. Saya ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami di hasusuda di boal nami, tuhara jomu na di banua gijangi. Asa disi pujion nami homar hite-hite roha dohot hata nai baru. Amen. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita sian bukuede nomor 120 ayat 2. Patik ni debata di pesta parningotan minggu Trinitatison, ima patik papituhon, dohot patik pawaluhon, sian 10 patik, asarak mahita madok. Patik papituhon, unako mangalaku, patik pawaluhon, unako manako. Atong, rak martangiang mahita mangidogogo sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai parbugui mahami, mangulahon na hobar tepatik mi. Amen. Marede mahita sian bukuede nomor 175 ayat sada dohot ayat 2. Rap jongjong mahita.
Tato poti madu satta tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale debata nami namara siroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hali hami rotu jolom. Huhilala hami rikodo asini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido ubain na upaserep kami diri nami sadarion di jolom. Jala upat hatopot kami tunang jajot jo kami manipil sian akka dalam muda badia songo biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomohor roham hamatian ni akka perdosa ale hamubao ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagedukuk kami dohot pangalosyon nami marhite-hite Pangulo nami nasakadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahotma asini roham di hami marhite-hite panidangyon dohot hagogo ni todi porbadia asa tarapul situtu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu na badiai. Amen. Tangihon hamu mabaga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Molu tung adong manang isi na mardosa adong do pangaudianata di amai ima Tuhan Yesus Kristus na tigo rohai. Jala ibana do pardenggana taringo tu dosata alai dada holan taringo tu dosata doho do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon man di debata na dipijang. Amen. Hudul mahamu marede mahita sian buku ede nomor 110 ayat sada. Hatani debata nagabi turpuk epistel di pesta perningotan Minggu Trinitateson tersurat di buku Evangelium Yohanes Sada ayat 20 sia 1 ayat 34. Tajahama secara responsoria. Torang nyari nai di ida si Yohanes ma Yesus rotusi jadi di dokma oddo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion. Ibana do nahudoki sian pudikuro sada halak na ujumolo adong asa au sai parjolo yan do ibana aupe dakuta de ibana alayasa tadapi wana di hala Israel ubayna roau madidiho naik dungi di hati dakon si Yohanes ma nin nama wida do tondi tuat songon darapati sian banua gijangi jalamian di ibana aupe dakuta de ibana jolo
Alai ibana na marsuruau madidihon aek, ido madok tuau, yaitu sidi ida ho tua todi jalamia di ibana do sidi dion todi porbadia. Hasanunga huida jalahu hajo jokkon ibana do anak ni debata. Ima sahatna, martua ma akan natumangihon hata ni debata jala no piopsa. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 610 sada ayat sada. Jong mahita. Pesta parningotan Minggu Trinitatisson, tubuh sian panggulmiton dohot paru kilon ni huria, mengadopi dohot mengatasi persoalan haporsiaon tu debatasi tolusada. Sai terus do huriai manahan dohot mangalo akaragam ni poda haliluon, nanaing manegai haporsiaon napita tu debatasi tolusada, martau-tau lilingna. Nang pesongoni, mamuka sian gerakan reformasi di abad pasapuluh nopon, radedo hita membuka diri majalo akapai baruon zaman. Ecclesia reformata semper reformanda secundum verbum Dei. Lapatanna, radedo huria pe bero diri secara terus menerus hobartu hatani debata. Alai bohama radeon ni huria dohot hita sude pai baru hot diri secara terus menerus. Boi do hita margogo lao pada mehot diri dohot pandemi COVID-19 na terus masa satu tikion. Sia dia do gogota lao mamengoti era tatanan kehidupan baru obar tu aturan dohot panolopion ni pamarentah. Pos maroham dang adong nasoto partapatu kadibata. Ibana do tutu mangalehon tu hita hagogo di akka panggulmiton dohot paru kilon ningolutta. Asa say margogo hita terus menerus pai berhod diri dohot pataridahon hamuliaon ni Jehovah di akan natinopana. Ido tutu ikon gomosta tiop haporsiata lau mardame dohot pandemi COVID-19 sia. Jala dilehot debatado gogo di hita mamongoti era tatanan kehidupan baru marhite kedisiplinan diri asa mangolu di bagasan hihipason dohot hayason hobartu protokol kesehatan naung di totokon pamarentata. Di baeni taulaho masaluhu nai di bagasan hapor seota tu debatasi tulusada. Asarapon akadongata sa hapor seot di sadok portibion dohot mahita madok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman na ditubuhon ni si Maria nagabe-gabean si antodi perbadira adorang suabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tu banuatoru lungi tanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho namate. Au porsea ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namandok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate doho dihangolua nasora suda. Amin. Hudul mahamu.
tabegema kesaksian pujian sian korama. Tabegema tik-tik tadi mingguan. Tik-tik di Huriata, Minggu tanggal 7 Juni 2020. Parjolo, Minggu Trinitatis. Saderion Ima Minggu Trinitatis Hasito Lusadaon di Debata. Paduahon Dagdana Nasorang. Nadi hari Selasa tanggal 10 Maret 2020 Nasalpu di basa-basao Tuatado Sadadadana Boru di keluarga ni Amata, Ramses Sitorus, Ina Margaret Boru Silaban. Alamat Jalan Mairin nomor 15, RT 10 Tolu, RW Tolu Ulu Jami, Pasanggerahan Jakarta Selatan, Sian Sektor Sion. Hipasdo dadanaki dohot natorasna. Saya di pasu-pasu tuhatama dadana na pinalumehon ni tuhata tu keluarga. Gabe anak kona uduk martuhan jalasioloi ajar ni natoras. Patuluhon ruas namoding. Nadi hari Senin tanggal 1 Juni 2020 nasalpu nunga marujung ngolu inata tiurlan silitonga boru siregar nama rumur ono pulusia tahun alamat Perum Gria Kencana Sada Blok AA nomor pitu Ciledu Indah Sian Sektor Sion. Nunga tu udian di hari Senin tanggal 1 Juni 2020 di TPU Tanah Kusir. Tatangyak koma asa tumibul tarapul rohani keluarga na tininggalonna. Popaton, seksi remaja, Parjolo.
Nunga di Patupa seksi remaja di hari Minggu tanggal 31 Mei 2020 ima A. Program We Talk remaja marhite Zoom dipandu pembicara Christine Gray doho tema Making Life Map. Na didohoti 40 onom halak remaja doho pitu pembina doho sada pembicara. Mauliate tu remaja nama dohoti. B. Program Parents Talk marhite Zoom dipandu pembicara Christine Gray na didohoti 20 halak natoras do 5 pembina. Paduahon Sadarion Minggu tanggal 7 Juni 2020 program We Talk remaja do tema kemuliaan Allah atas ciptaannya. Marhite Zoom ima dimulai A. Pukul 10 sadawib kelas pitu. B. Pukul 10 tolu wib kelas walu. C. Pukul 10.40 wib kelas sia. D. Pukul 10.06 wib kelas 10 sada 10.2. Ngobrol bareng Naposo about campus life. Tolu. Gereja HKBP Kebayoran Baru dohot do manangyakon sude remaja na sedang menjalani ujian sekolah. Asa dilehot tuhata habisuhon lao madohoti ujiani asa marhapateat tulas ni roha. Palimahon seksi ama. Naing patupau ni seksi ama ni HKBP Kebayoran Baru do sermon arma rab dohot keluarga. Ima di hari Jumat tanggal 12 Juni 2020 pukul 10 siawib dohot tema New Normal dalam beribadah. Ima melalui media Zoom. Pinangido tu sudir ruas ama songoni nang keluarga nanaing dohok bergabung asama dohoti ulauni. Tuhatama nama masu-masu. Ponopon ibadah new normal. Naing patupau ni huriatama parmingguon di gereja di tikina nang roh dung adong harahan hatus sian pamareta dot uluan ni huriata. Tagan sota patupa i naing pabotohon di tonga-tonga ni huriata sada parminggo na naing tapatupa muse mangihuton standar kesehatan naong ditotopon ni pamareta. Dua patupaon do bilik disinfektan tu sude na naing ro madohoti parmingguon jumolo diukur suhu tubuh dohot disinfektan. Tolu molo hurang dope hai pasota usosohon hami asa marminggu di tonga di bakasta mahita. Tong do tapatupa streaming. Papituhon, aksi sosial Pokja COVID-10 sia tegar dalam badai dohot seksi sosial. Di hari Selasa tanggal sia Juni 2020 pukul 10 sadawib di patupa huriata do marhite kelompok kerja COVID-10 sia tegar dalam badai dohot seksi sosial marumakon pembagian sembako turuas seresort Kebayoran dohot HKBP Pondok Cabe. Nasida imana terdampak virus COVID-10 sia. Total nanaing sisa gionoton ima 210 paket. Pinangido turuas nama kaporulhon boima makubungi situa sektorna masing-masing. Tuhatama nama masu-masu. Pawaluhon, partangyangan gabungan sektor. Sermon Parhalado na di hari Rabu tanggal 3 Juni 2020 di Sakape Huriata do patupahon partangyangan gabungan sektor secara online. Ima di hari Selasa tanggal 10 Juni 2020 pukul 10 wib. Pinangido tusude ruas dohot Parhalado mad dohoti partangyangani. Pasiahon, pilihan manang ucapan syukur marhite online. Mamuka minggu nanaing roh, ima dalan lau makurupi hita pasahoton pilihan manang ucapan syukur. Nunga boy be marhite OVO, GoPay, Dana, dohot nasing. Minggu naro pasaton ni huria ma barcode tutonga-tongata marhite panorangion dohot mangaloton di pintu masuk di garejata. Pasapuluhon dung si dung tiktingon tabege ma panorangion sian panitia talikasi.
pasa pulsa daon aka tikting naso ni jahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songonima saat ni tikting di huriata di bakasan minggu sadarion taingot bema manangyakon ni tujolo ni tuhata. Horas madihita saluhutna amang inang na tua-tua nami na hinaholongan swasongoni na posubulung. Jongjong Hamilison mewakili panitia talikasi ima na marpardomuan tu panditatta na tahaholongi almarhum pendeta Bonatua Siregar. Nulnga borhat amang pandita na di hari Jumat 27 Maret 2020 tu lambung ni tu hatta debata dung marubat di rumah sakit di Bagasan 10 hari sialani parsahiton terpapar virus corona 10 siang. Almarhum manadikon inang pandita Friska Adelaide Borusiahaan dohot tolu dakdanak ima Ripka Miranda dohot Josi poso dope anak tai. Di Bagasan Sermon Parhalado, Rabu 24 April 2020, di Pajongjong ma sada panitia, imana bertugas para dehon donasi tu masa depan ni keluarga, dohok tuakan porlu, dinapaborhaton keluarga sian tonga-tonga ni ruas HKBP Resort Kebayoran. Asima rohani tu hatta debata, jala diramoti ma konsep rencana dohok strategi na gabe ulau ni panitia asa dapat ma akan nasinita. Program papunguhon dana talikasion nunga dimulai di awal Mei 2020 jala marujung ma anon ulaun panitiaon di tanggal 3 Agustus 2020 jala las disadari ima tapasahat hasilna naboi di papungu ni panitia tu keluarga almarhum di Bagasan ulaun penghiburan sian huria. Adong do di parade panitia sada proposal manang buku pedoman dalam bentuk cetakan dohok format digital jala di Bagasan bukui adong do panorangion taringot tu mekanisme partisipasi dohok nomor rekening. Boydo dipangido buku prosali tu situani sektor manang tuhami sebagai ketua panitia talikasi. Radedo panitia mengalusi akas suku-sukun na porlu taringot tu donasi talikasion. Aka asini rohana di pedasahat ni ruas na taparpungu boydo tabereng di Bagasan laporan mingguan panitia talikasi. Asima rohani tu hatta debata pardenggan bahasa jala diramoti hita saluhutna namambayan akka nauli. Dina paborhaton keluarga ni almarhum pendeta Bonatua Siregar tu Ari Marsogot tu keluarga ni almarhum. Jala tangiang ni ruas do namambayan pangidoata mandapot asinasian tu hatta para sirohai. Parsidohot mahita saluhutna di Bagasan las ni rohat tabe. Tapuji madebata, haleluya, horas. Tabegima kesaksian pujian sian seksi perempuan. Yesus nokton dong aku di ngoluku. Manang tu dia beau naik lo tangan
Portibio nang rohaki makusik pontuau Jesus Tata Bandongan mi Jesus Tuhan kudohu bandong aku rapon imana sonang doa nang pelasan puso gotanoon Jesus Tuhanku dodong aki tuna soha suhatan dolong na itua go kuasa na dosando portibio nagrohaki makusik pontuau Jesus Tata bandongan mi nang rahis jalamon sidalan aki sayudi okomos tangan mi Tuhan asa sahat tu surga nasional puji aku maho disi morono jajala surat bilakaku jaga sulam ditau di dalaki tuna soma biara ai hulung aku sonang lo au di bumi nang rahis jalamon sidalan aki sayuti okomos tangan di Tuhan asa sahat tu surga nasional puji aku maho disi sonang hilang bumi. Maredi mahita huhud pasahaton pilihan sian buku de nomor 20 alu ayat sada sahatu udutna.
debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhata, di bagasan asinirohan ni Tuhata nunga tabongoti sada minggu gerejadi, ima minggu naung takas nakingan, dirangrangi di patorang, ima minggu Trinitatis. Domutusi manang hata ni Tuhata natarsurat di buku sada Musa, bidu sada mamuka sian ayat 26 sahat tutolu puluh sada, ujaha homa tutongatongata uhuk ma tapayhutihut. Songonon matar surat disi. Dungi makuling musema debata. Tolema tatopa majol ma tumiru rupata. Tudos tu pangalahota. Asa dirajai deki akan di laut doh pidong akan martonga-tonga langit. Do akadorbia ro disadok tanoon nang sude gulok-gulok akan nama jirir di atas tanoon. Jadi ditopa debata majolma itu miru rupana. Rupana dituruaton debata lahomanopa ibana. Bawa do boru-boru nasida ditopa. Dungi di pasu-pasu debata manasida ninna debata matu nasida. Mar pinopari mahamu asaso parhamu. Jalagoi hamu masadok tanaon. Jala patuduk hamu. Jala rajai hamu deki akan di laut. Do pidong akan martonga-tonga langit. Ro di sude binatang akan majirir di atas tanaon. Dungi na debatama. Botimai. Nunga huliau tuhamu nasa suasana namar parbuehun boni ni sadok tanoon. Rodi sudehau akan namar parbue siswanon bahen panganon muna may. Alayang gutu sudeh kabinatang ni tanoo doh tu akapidong namar tonga-tonga langit. Rodi sudeh namajir di atas tanoon. Akan namar hosa di bagasan. Bulung niya kasuaswanan huleho bahen panganon na. Gabe majadi ma songoni. Dungi ditilik debata mas sude natinopanai. Jadi nunga denggan situ tu. Dungi bok maari. Torang maari muse. Ima ari paonopon. Ima sahana. Damang dainang haanggi pinaribot. Hurian na hinaholongan ni Tuhata. Disadatiki jupang mapakatayon ni dua halak na marale-ale. Dina ni taringotan ni ale-ale na taringot tu arsak di rohana. Taringot tu tekanan na ni hilala ni ibana. Kebosanan ala ni pandemi manang ala ni corona na tadopion. Dia lusi ale-ale na ima di dokma songonon. Iale dong aku dang adong tardo kaun manang aha na arga. Alay luas maaw manukun piga-piga hal tuho. Naparjolo nadigan ma parpudi sahali. Takas dilehokoti kim menikmati natinopa ni debata. Napaduahon nadigan ma parpudi sahali. Takas diranapo manang dinikmati ho nasa sileo-leho ni debata na jinalom. Isarana na parjolo uju manirabunga ho sanga do dianggo ho uap manang na hucus ya bungai di parohaw kodo hinaragam ni rupana doho aka warnana do lana asing. Boy do dipakilala hoko aek na use. Tu bulung doho tu tanoi mamornohi bulungi doho tano ni bunga-bungai. Napaduahon. Uju dibuka ho pitu ni jabum manang jadela ni jabum. Diulas ho sesatokin tikim laho menghirup udara. Jongjok ko. Dungi titiki na dihirupo darai di doko mauliate
dungi dilusoko mamuse Tuhan. Napatuluhon uju modo mianak komu sangado dileokoti kimadulo ibana danak na dibagasan sa dari nakpe ikon work from home ho alay ikodonganammu ibana marsiajar ikodonganammu ibana marameam iko mangalop paho mulo songo kita akaina jojotan akaina do tupudi pola dihilalaho songon na membosankan ari-arim dinasadari ala ditikimodo mianak komi sangado diduloho ibana ditatap ho ibana sumatui sedo pangalahona sumatui sedo rupana jala dipakilalako do pabua ibana pesasitongna dibagasa dirina merasa kebosanan merasa adong parsirangkutan melawan godaan-godaan kedagingannya manang naparpu dininna uju martapiak ko dileko do tikim makilalahon aik na durus tu pamatang mi jala dilokho di bagasar roham manang ditiki na lujai ho dingot ho dosam dungi didokoma sesa dosaku Tuhan songon panguras ni aik na durus tu pamatakon durus do mudarmi payas sonau manang uju marsormik ko tubuh do turoham buasa sada simangidota maaf sada igungta alai dua bungbungna manang lubangna manang bohamuse molo holasada lubangna dua si malolongta jala merlakop adong tutupna bohamuse molo so merlakop do lan na asing molo dileoko do tikim di sima jupangmo hadirion hinauli hasangapo ni debata nago halongangan las maroham soluk mahasonangan dohot hatuguon jala ruar ma pamujio doho parsobaon akadamang dainang haang gipinaribot imara sada songon gobaran ningolu natotu manang dia penwain ta adopi dinamasan wain terlumobi di parngoluota iko berdampingan kita tuabah yang memberi kita ketidakpastian alai lau sada sunggul-sunggul do lau sada parningota do lau sada dalan patuguan hapor siauta do marhite minggutan waingon dina dipapatar hadirion hamuliau ni debata di bagasan dirita di bagasan hajol mauta nang saluhut nasa natinopana alani taida ma na parjolo siat turpukon di pabua tuhita pabua tutu si tutu debata si tolu sadaido nama no pasaluhna sungguh benar-benar sungguh benar-benar bahwa Allah yang Tritunggal itulah yang menciptakan segala sesuatunya. Dan ngadong na kebetulan songon manang marhiti proses songon nanidok niaka napistar marhiti akka teori-teori na pinatupa na sida taringo tu hajajadi ni portibion alai takas di dok pabua inisiatif ni debata ini adalah grand design Allah marhite habisuhonna ditoppa maratur ditoppa marture dan adong na sembraut ternyata Tuhan kita adalah Tuhan yang menginginkan dan memberi contoh keteraturan tidak kasak kusuk tidak gerasak gerusuk jala sempurna sikop dan ngadong nahurang dan semua yang dia lakukan adalah berguna bukan bagi dirinya tetapi bagi ciptaannya. Betapa ketika kita melihat pekerjaan Allah itu
maka itu menjadi sebuah contoh bagi kehidupan kita. Saluhuk nasongon mata rantai, marsitu pahan, semua ciptaan tidak ada diciptakan Tuhan tanpa guna dan tanpa menjadi berguna satu dengan yang lain. Sian naso adong, gabe adong, ditopa marhite, hatana badia, hatana marhuaso, naruar sian pamangan ni debata. Karena itu firman Allah adalah firman yang menghidupkan. Firman Allah adalah firman yang mencipta. Firman Allah adalah firman yang membentuk, bahkan yang tidak mungkin menjadi mungkin. Berbahagialah kita yang memiliki Allah dengan firman-Nya yang kudus dan firman-Nya yang berkuasa. Napa dua hon marhitei di dok pabua jolmai di do ita to patole ita to pama jolmai tumiru rupata tudos tu pangalahota. Kemuliaan Allah dinyatakan di dalam penciptaannya akan manusia. Di pesalmen walui di dok tungaha majolmai, apakah manusia sehingga engkau memahkotainya dengan kemuliaan, dengan hormat. Ditiki mano pajolma do di dok ita topama jolmai. Dihata ita topai, laus disido di pasunggul hotu hita. Sama seperti acara kita tadi, acara demi acara mengingatkan tentang ketritunggalan Allah. Hamulia untuk hasangapun di debata situ lusada, nunga di papatar nang mamuk kasian panopaun. Di ayat sada, di bidu sada ayat sada, jok doi. Gabe ayat liturgi ni hita. Lumobiak kada danak taiwok manajolak kadamang dainang. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Dimulana di topa de batama langit do tanoon. Hata de bata di si martudu-tudu tu hasito lusadao ni de bata di hata aslina. Manang di padan naik baru uju di dok Yesus di Matius 20 lalui. Laho mahamu, podai hamu masaluk bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarni debata ama anak doh todi parbadia. Alani dohonot tama, pabuadang adung keraguan, walaupun mungkin kita sulit dan menjadi sebuah misteri bagi kita atau bagi banyak orang untuk menerangkan tentang kealahan Tuhan kita yang dikatakan Tritunggal. Tetapi bukan berarti ketidakmampuan kita menjelaskannya, itu bukan berarti kegagalan Allah untuk menyatakan siapa dirinya. Dihatai nang dohonot tama, mau lihat tema di Jehovah hamu ambang damang dainang ha anggi kita yang diciptakan sebagai imago Dei Allah. Kita yang diciptakan menurut rupa dan gambarnya. Disido, dihataido. Nang dohonon na pabuah ganup hita na akanak kotai. Semenjengkelkan apapun mereka sepanjang kita secara khusus. Pada masa-masa harus di rumah ini menghadapi anak-anak kita begitu rumit barangkali. Apalagi kalau masih kecil-kecil tidak ada pembantu. Tapi kita ingat dalam diri mereka ada potensi Allah. Ada pangalaho ni debata. Setiap manusia mewarisi potensi Allah. Dihita do haburjuon. Dihita do kemampuan mangulahon na denggan. Ay debata na burujo do ibana, debata na say mangulahon na dinggad do tuhata. Kita diberi kemampuan untuk mengasihi. Jala mau liate ma tu sude ruas ni huria nang kadonatur nang mangurupi patupahon sembako sahat tutikion nunga 5 episode. 5 tahe? Pas do 5? Palimahon. Luar biasa. Mau lihat manang turuas di huria parhalado naung dohot maktokop akapadita parhalado ni tuhata lumobi keluarga ni amang paditata amang pendeta bonatua siregar tahilah lapar bue ni natajalo jala tapakilalahod do hagogoon ni bak
bakko pangalaho ni debata dingoluta. Dihita do parbinotoan, dileodo tuhita kekudusan. Kita memiliki kehendak, kita memiliki tanggung jawab, kita memiliki kesadaran dan lain sebagainya. Asa marhitei, gabe mampu kita berkreasi, mampu kita memiliki potensi kita untuk mencipta, kita memiliki potensi untuk membedakan mana yang baik dan mana yang buruk. Alai dihamu amang inang, saudara-saudaraku yang terkasih, karena dosa, buah dosa, jok do pangalaho ni jolma, dang bemaniru, manang dos do pangalaho ni debata. Seringkali suhar-suhar, manang namaralo tu bakko ni debatado, diula jolmai, meroha diri, serakah seperti lintah, kata pengamsal. Lintah itu tidak akan pernah berhenti menghisap sampai dia akhirnya kenyang, bahkan mungkin bisa saja karena serakah orang mati dalam keserakahannya. Banyak orang mati bukan karena kelaparan, tetapi karena kekenyangan. Gabe marroha gijang ni roha jolmai, HPA masih gijak konutta. Sadok apuna ni debatado, sadok si leho-leho ni debatado, molo tung adong penatar patupa ni jolmai. Semua itu adalah dari apa yang sudah diciptakan oleh Allah, pemberian Allah. Sebab Allah menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada, tetapi manusia mencipta dari yang sudah ada. Siana sanatinopa, taingok makadamang dainang saudara-saudaraku, selain daripada malaikat, hanya manusialah dan malaikat-malaikat yang diberikan kemampuan mengarahkan, mangarahot toddi, mamuji do manobba debata. Alani mampu hita madok tu debata. Uju di bagasan hangaluton, uju di bagasan hagaleon, uju di bagasan persahiton, uju di bagasan hamaolon. Urupiau Tuhan, urupiau Tuhan. Manang uju lasrohata, uju takas bihita kana tajalo sia tuhata. Gabe tado mau lihat tema Tuhan. Napatuluhon. Siani dohonot tama pabua sakap tujuan ngolu ni jolma ditotuo debata. Ima pasangapod debata jala di hati Indonesia didok. Menikmati Allah selama-lamanya. Memuji Allah, memuliakan Allah, dan menikmati Allah selama-lamanya. Asa-nasa sakap semua tujuan hidup kita, semua impian kita, anak-anak kami yang mungkin saat ini kau dalam kegelisahan untuk mencari sekolahmu, atau mungkin ada yang tertunda, kau sudah harusnya berangkat keluar kota atau keluar negeri untuk melanjutkan pekerjaanmu atau melanjutkan studimu. Semua cita-cita kita ikodomar parmusaton, berpusat kepada Allah, memuliakan Allah, menikmati Allah, bukan marpusat tu diri sendiri. Ikon adong keinginan, ada usaha dalam diri kita. Lau patulus soni, dang nama dok, monodak tapuji debata, gabe mago mahamulion debata, down. Mari tia kapidong, mari tia kasuasuanan, mari tia kasuara ni aik na badabu pe, tuk do debata, jala terpuji do debata. Asa mulu, si patata dok tuak kanak kota, malo mahwamang. Dada holan asa tadok tunda sida, malo mahawamang asa gabe mamoraho. Alay ko dohonot tado, malo mahawamang asa gabe terpuji debata marhiteho. Marsikola mahawamang asa gabe marmulia debata nang marhite parsikolaanmu. Karejo mahodenggan asa gabe nang marhite karojomi patar hamuliaw ni debata. Malo songonido nang pedak tulus akan natajalahi lumobi dia kahamaolon ni bisnis di tikyon, hamaolon dia kaparnguluo di tikyon, toktong doboy hita marnida pabua sakap di debata tu hita tong do sakap hadengganon taringot do hami di sada barita taringot tu sahala doli-doli namar sita gabe parbarita nauli
Maca disita-sita ni bana misionaris ibana tu sadok portibion. HP marhasohotan may bana tu sala anak boru nagali pamatangna. Rapuh kekuatannya, mudah sekali jatuh sakit. Alani sudat ma ibana gabe perbarita nauli alai diurupi bana ma amongna berbisnis anggur. Di tangan ni doli-dolion manang amat tahun ama-ama na posoon maju ma bisnis anggur ni among nai dung majui masih gor-gordo di bagasan rohana keinginan untuk menginjili atau keinginan untuk membantu penginjilan. Alani marhite ibana disuruh ma marhite ka artana marhite ka kemampuanna ditongos ibana ma macai gudang aka parbarita nauli lobisian na pinikiran na lobi na tuk ibana marbarita nauli tu Afrika gabe macai gudang do di paborha ibana halak marbarita nauli gabe pasu-pasu ibana lobi sian na sinaktapan na ido barita taringot tu si Welks sa halak pengusaha anggur na tarbarita. Dia menjadi seorang pebisnis anggur yang begitu terkenal bukan hanya karena kemampuannya tetapi juga karena dia begitu mencintai pemberitaan Injil. Namang yutak kadamang dainang siya turpu tay di dok pabua jolma ima bawa do boru-boru rap do natinopa jalan apuna ni debata. Bukan pernah dikatakan walaupun selalu secara stereotip, secara diskriminatif perempuan itu dihubungkan dengan dosa, tetapi jelas-jelas sesungguhnya Allah mau mengatakan melalui firman ini, manusia perempuan itu juga adalah ciptaan Allah, bukan ciptaan si jahat. Dia sungguh-sungguh juga adalah milik Allah. Rap arga, rap di pasu-pasu, rap di lehot tuhatta huaso, rap di jauh tuhatta, jala sederajat dos dia dopan ni debata. Tutu marasing be, ale justru di keberadaan manang di hubungan nasida, bawa do boru-borui, ikon idaota do, keberadaan suami dan istri, keberadaan pria dan wanita, itu dalam perbedaan dan juga persamaannya. Sebab Tuhanlah yang menciptakan perbedaan dan persamaan. Jala di sido honot tama pa buah hola dua do jenis kelamin na ditoppa de bata danga dong tolu bawa doho boru-boru danga dong asing ni laos di sima do honot tapa buah rap argado akana toras manak kuria mana ingana mangula ra argado bawa do boru-boru asa molo di dok kalak batak pe boru hangoluan anak hamatean denggad do ulido molo uju di bagasan hahipaso manak parsahiton akka anak akka boru na mangurus na tua-tua alay unang ma di bayan ni gabe sada rumusan bahwa ketika orang tua itu masih hidup harus diurus maka anak perempuanlah yang mengurusnya tetapi setelah mati haruslah anak laki-laki yang memberangkatkannya dan dari rumahnya. Nama ngihut di leo tuhatta dosada tona manang paretta sada huaso sada panggilan nama ce arga sada tugas nama ce arga ima bahwa manusia ini menjadi mitra kerja Allah, mandataris Allah, pauliulihon mangaradoti mengelola patupahon hanguluan dada manigai dada marsursari tetapi memelihara kehidupan menciptakan mengupayakan keberlangsungan masa depan ciptaan Allah apapun perbuatan yang bertentangan dengan itu berarti kita atau orang yang demikian menentang kemuliaan Allah menentang panggilan Allah menentang pemberian Allah, mandat Allah kepadanya. Tugas tado pasahaton barita nauli tusalu natinopa songot turpukta di minggu nasalpo di dok pabua ikon sahat do barita nauli tunasa natinopa jala Yesus pe dada holan palua hojolma
ale doho do paluahon nasana tinopa doho portibion. Alania kadamang dainang saudara-saudaraku, adik-adik kami, marilah kita menjadikan firman ini menjadi kilas balik akan tugas dan panggilan kita. Kepada kita diberikan tugas dan panggilan, tetapi juga sekaligus kuasa. Tetapi di balik kuasa ada pertanggungjawaban. Di konfesi HKBP tahun 1996 di Biddu Palimahoni didok bahwa tanggung jawab nijol mado melestarikan semua ciptaan Allah sehingga ia dapat bekerja sehat dan sejahtera. Hulako namang inang. Tugas kita untuk melestarikan semua ciptaan Allah sehingga dapat bekerja sehat dan sejahtera. Bahwa dari awal pun sesungguhnya kita sudah diberi tugas dan kemudian begitu banyak dorongan untuk kita mengingat kembali tugas itu, juga termasuk di natinongos ni sahalak dongan parhalado taringok tu poda nalima nina di halak Batak jalaboi maon gabe protokol di Coviton, protokol ni halak Batak didok payas roham, payas pamatangmu, payas pahianmu, payas jabum, payas alamanmu. Son hata ni halak Jerman, pepatah orang Jerman, jika dari rumah kita, jika dari diri kita, jika halaman kita sudah bersih, maka sesungguhnya satu kota pun akan menjadi bersih. Di sima laos ingotota molo mangulu dohita disi berarti mardamai mahita. Kita akan berdamai juga dengan lingkungan. Kita justru akan boleh mampu mengatasi persoalan yang saat ini kita hadapi dan kita bersama-sama supaya tidak lagi terjadi. Bagaimana alam ini, ketidakberpihakan kita menjadi ketidakberpihakan alam atau ciptaan kepada kita. Di lingkungan Ningolu, di alam semesta, di Sido Taida, keberadaan manang eksistensi ni debata secara universal. Na parpudia kadamang dainang sian turpukon di dok Papua di pasu-pasu debatado jala di parade debatado jumolo akan narikot di akka natinopana termasuk ma jolma natinopana sumurung sian na asing di leo debatado kegantengan kecantikan prestasi prestise tuaka anak darah orang tua orang muda. Tuhan memberikan pembesar, pemerintah, dan raja di bumi untuk mengatur dan mengelola. Maka sesungguhnya kita boleh percaya ketika kita mempercayakan berkat Allah dari awal penciptaan, pemeliharaan Allah dari awal penciptaan, maka kita tidak akan pernah ragu bagaimana kehidupan kita ke depan. Nah pasti potensi untuk mengelola, memampukan kita maka sabab pon na adong dihitak. Antara lain, molo adong pena berbelanja di masa-masa on, berbelanjalah sesuai kebutuhan, bukan keinginan. Berbelanjalah demi fungsi, bukan untuk gengsi. Wingok do sahala ina di Jabunami, na sairing gas mangalopa nuaing. Jala dang pola be manuhor pizza, manang manuhor popcorn, manang manuhor spaghetti tuluar. Alai dikelola ibana sadiri. Ujungna dak kolan gabe pistar ibana. Alai terjamin kebersihannya. Nang songoni kemampuan talaho bersyukur. Dengan demikian kita akan hidup di dalam syukur. Kita akan memuji Tuhan sebab kita percaya Paboa debata si lehon-lehon pasu-pasu Yesus Kristus nama gabedalan dihita majalo pasu-pasu jalatod di parbadia na mangula di bagasak kita asa tok-tok kita mangula di bagasan hasitongan jala disima kadamang dainang manang ahape naikot ta adopi salilik kita mangulu di hasyanganon posrohata dangga bemacadi pasu-pasu ni debata. Jala marhite hatai
sadanay nang paingoton nami pasunggulo no nami paboa jumolo do di pasu-pasu debata asa dileho sada tugas marpinopari. Tidak lebih dahulu dikatakan beranak cuculah lalu diberkati. Karena itu dang humurang argani pasu-pasu, manang dang humurang argani pardonga saripeon, molo swadong dope, manang molo swadong parbue libortian. Kalaupun tidak ada anak dilahirkan di tengah-tengah perkawinan, bukan berarti berkat Allah kurang atas perkawinannya. Kiranya Tuhan menguatkan kita, memberkati kita, dan memampukan kita. Karena apa? Dia Allah yang mencipta, tapi juga Dia Allah yang menebus kita, dan sekaligus Dia Allah yang menyertai kita. Amin. Martang yang mahita. Ale Jehovah mau lihat mau pasat kami, pasu-pasu mahatami, asagabe pasu-pasu tu daging nang tutod dinami. Lumobi Tuhan dia akan masa yang tidak pasti yang harus kami jalani sepanjang perjalanan kami ke depan, khususnya di tengah-tengah perjuangan kami menghadapi coronavirus 19 ini. Tuho mau pasatami ganuk bagas, sian parbueni bortian, sahat tuakan tua-tua nami, naung matua. Gariada Tuhan, naung loja makilalahon aka hagaleon ni pamatang nang songoni parsahiton. Urupi na sida makamonakoni. Mau liate manakku pasatami Tuhan, tuaka pasu-pasu nang pinasa umarhite hasosorang niya kayanakon di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Hagagad dan niya kapahopu nang pinalumehomu di ngolu niya kanatua-tua nami. Nang songoni Tuhan di ulang tahun kelahiran nang ulang tahun perkawinape. Tutu si tutudo Tuhan. Dang adong dohonon nami nasotukko mangaleo pasu-pasu di hami, pagadaw nakasilas ni roha di hami, asal matutu si tutu, wida hami hasangapon, do hamuliaon mo dingolo nami. Naksongoni ali Tuhan, huwag kami makayanakon nami, natongon mga dopiak kaujian. Gariada na marukil nuwang nasida marsiranggut, diak kaparsikolan nabi, tudia nasida Tuhan mga lanjuton, manang adong akka, ulaon manang parsikolan na tertunda, loas manasida tong, so katamon marpos ni roha tuho pabuwa saluhu na sita-sita na kayanakon nami say patulusom mo doi litikina jala mangalehon hamuliaon hasangapod diho pasu-pasu nang dinasida. Tuho manakuwak kami Tuhan lungun ni roha ni huriam dinaung di paborhato sa halak ina siya tonga-tonga ni huriam jala daktuk kami Tuhan madohotisa asiroham apuli keluarga asa di bagasani toktong na sida makilalaho tod dimi na mangapuli tod di hasitongani jala tutiki na neng ro nang boy na sida Tuhan madalani bagas joromon madapoton parsobaw do parsaura doto nang tuho mau pasat hami aliamang saluhu na ka program ni huriam marite sikola minggu remaja aka ama nang songoni Tuhan panitia tali kasih nang akana asing pe Tuhan patardo dia dopan musihol ni roha nami nang makobasi nang marsaw di tonga-tonga ni huriamon atong tuho mapasatami nang salu parhubas mu Tuhan pelayan majelis parhalado partohona do naso partohonan nang songodi na marhubas di bagasa sadarion asiroham Tuhan pasu-pasu nasida pasu-pasu nang akka keluargana. Tuhon aku buat kami, pamareta nami, akka medis, rumah sakit, pegaaway, sude ma Tuhan. Do akka angkatan TNI Polri, donatur, nang songoni akka relawan. Asiroham Tuhan, haul manasida, haul keluargana. Itu borak do dinasida on. Alay, luas ma Tuhan dipakilawan nasida hatamon pabuan nasida pe. Gabe do nga musaulaw do patupahon hanguluan ng tuaka na torop. Asiroham Tuhan ng tuhoma upasat hami saluhut na bagas nami saluhut na nariko dingulo nami parkarejuan nami molo tungadong ruas ni huriam nasora Tuhan naluja Tuhan na mahiw tabay hagugoon molo adong namarsak ala ningulo para ekonomiya do lanasin
asiroham Tuhan. Sai patetekon pasu-pasumi. Asa tung boy na sida manguduti akka nguluna di bagasan pos ni roha Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Upasahat nami ma ilihilik dohot Panginoon nami. Amen. Urian itu hatta tapasahat ma peliata tujulo ni debata maret de mahita. Di bata amanami na di banua gijang. Kodo haroruan ni saluhut si leo-leho na dingga dot nasa ulibasa na mau diutus. Upasahat kami masyan na niliumi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasi ang hami pilihanon pati buhon harajaw mulitonga-tonga ni huriam do di portibio. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami godang ni si leo-leho mi tuhami. Asalam girgirhan madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomon ni roham di banua to ngaon songon na di banua gijang, len matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Huria nahinahulungan ni Tuhata
Jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramu ti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho. Jala di pasaur hon madamena tu todi munabe. Kuria di Tuhata, manang di dia pehita, jala di dia pehita patupahon parsobota, upasat hami masude namak kubasi di bagasan Minggu Trinitatison. Selamat hari Minggu ma dihita saluna, sai Tuhata ma nama masu hita. Amin. Aku juga salah berarti ya. Aku juga salah dong. Minggu Trinitas ku bilang. Aku juga salah dong. Oh benar? Gak salah aku ya.